الحمد لله القائل عز وجل إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنة عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: كل ميت يختم على عمله إلى المرابط في سبيل الله فإنه ينمي له عمله إلى يوم القيامة يؤمن فيه من فتنة القبر. عند الله تنو من سامك أن لي أن دمان يكجويا أيان كان كجويا أكان لي kaban kan masilan abara ira ka an nafene ko abara mu'minin be sai jidema kilan nan fulo fene sai ma ko tali genele dima mu'minin be so ali genela ko ki son kodi ebe keleke alala silaro ebe keleke ka alala dina kolota ka ala kuma kan yele sanfe ka setan ala kuma lagi ka kafiri kuma kan maji silamalu bɛ mɔgɔw fa silamɛ fɛnɛ bɛ fa kɛlɛ ye ko fila le i di mɔgɔ fa mɔgɔ fɛnɛ ne de fa e waatɔ fila le kan n'i k'i kɔsɛn alhamdulilahi rabbil alamin i bɛ na ka n'i labato damina n'i dɔ ma kɔsɛn e bɛ taa arijɛnɛ kɔnɔ kɔnɔna o le lahidi la ɲɛ ko fila ye fa walima ye mɔgɔ fa ko mara o lahidi ta k'o kɛ lahidi wajibiya ni ne ala kan tawrati kɔnɔ linjili kono alqur'ana kono mo site membe lahidi dafa katama ala kan afoka nyamma ni ki alon ku isani ne ki bolo fen besan yella la ka fo ku isara be kari generi ko abada wallahi di mo bema afoda tawrati yo afoda linjili do afoda alqur'ana do ko mo site lahidi dafa la katama ala kan ko mu'minin be sewa silama be sewa ferela ayno fere kala menan ayna ala no fere nyoya me kala ne be se waytala be la deni sewa ka se ala la fere kumbe ko ni soro ni me dantala akabo ko juya akabo danfe no hakilima Allah taala abra ida kan mu'minina la lili koson ani do sule koson ka foko ala be nari gene di mu'minima sarati ayi jahadi ke alanye ayi keleke alanye kan nan fulo ta ka di alama kai ni di alama kai la dembaya di alama ala no fen fola fadi kulo ta barado jahadi le barayi bonya ni katama beka jahadi le daraja kolota ni katama beka ala no jahadi le sarako fola ka fo daraja membe jahadi kelani mo bansante mo men basa jahadi dakuno mo men bara bulu fen be do jahadi dakuno ala no men fola woni mo bansante do muminin bansantero wole ni daraja keme daraja kelen jatile fokani ka bo duma ya ka se sama onyon siro makeme nan fuloti ka kanka jahadi ke alanye nan fuloti ka kanki la nan fuloti ya gida ka alala alaye na ala ki so nan fulola ala mila nan fuloti ya lon ima foisoro hali tun kana duro me kelen mara dunyaro aduma ila katami ila nan fuloti ya malon ala bulu na la ka fanka di moma e ka kan kila fanka jira ka ala alaye anya ko belon aka ko belon me afe ka jira ka ala
Allah kala la sahaba sallallahu alaihi wasallam o ko kele do bra fonko ko kele men na toni se ko mbena men ke fala bena ye mumini be ka kan ka fotini nan fulo ki ka kan ki lan nan fulo jira la fala ye ka fo kongi so nan fulo la ni kala mara ka datun ka lashidi ka kekeli mune wato konte bolele nya kiyama e wato jara kilale ka tay kuno bila ka siro ko fe ki ta ki bila taro ina tola mi nya bra kekele nye o bra yisebe to tinyo ino nan fulo batu de mbola ala makotala ino nan fulo batu muso bra ala makotala ala ko to men konte bo woli no men awali nyefe yila nan fulo jira kay damma sala ya jira kay danala masamen ka ta ka dima yenya ijede la yihine ijede la ina fa la nyani la nyame ka hinela fanka makka kan kala fanka jira kati kwa yeshewa firi nyoya la aina Allah taala no firi nyoya men kelani imalo alamfe anka dala nya kujuya ako silamalu ye mu'minune ako wa aidu lahu mastatatu min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwa allahi wa aduwwakum wa akharina min dunihi la ta'lamunahum allahu ya'lamuhum abrabanka annali anduma nye kujuya ala yanfe kujuya ako he alu silamalu kafirulu natode ay juwi natode ay ba se kuwa fenfina aya bero be kay kumbe ni kuwa men ka kemena ni leta kuwa le ben fuludi yen nan fulu taka ala jahadi kumbe ni loni le leta kuwa di yo akumbe na kasro fanka ile lela ya kumbe kwa ye irobe ay ba se kuwa fenfina ayo kuwa ke ka Allah taala la kele kumbe ka ala juwi kele ka kafiri lo kele Allah bada anu lalli ka anna kunu ka bosnoro kwanye kunu ka banka anna wuli ka bo nyinaro kwankana na nyina kuwa ye muneri be ka loka fo nala ka fo kwa yaido ben ko ko te fadiya bo nyuma tadi de kisi ka mo makono Allah taala ka do ben jennema aka kuwa jennema ko ka kuwa jennita bori ye kuwa leri namuni ye kuwa leri sedo ye kuwa leri bokseli ye kuwa leri tarati ye kuwa leri binyafili ye kuwa leri murufati ye kuwa leri mo ba se kele kenya susula ni bi gida makadan ka baka mo gode makadan afoka ule mako kuwa ala ko le ko yaido ben ay ba se kuwa fenvena ayo robe ka kafri kumbe ni mara ida ka ni silamalu ka se ka kele nyala bo kafri te kele nyamelo ala bara wule nyinamfe nando masola yahudiya ni nasara bara kele nya fenvena bo silama ka kan ko karan ko lo mun ko son ini ni wule blale nyona kwa keleke ala kan tene kwa yaido ben ya ibra ci kuwa mena kwa yai kumbe noyi anya ni mafeleke an ko to jahadi kedi jahadi kala ka kan ka kenya jinima ke ka kan kulu le doiro ke ka kan ka kulu beleya ke kan ka kulu beleya kara hali ka ta se ka duni bilita ka ku belenke ke ka kan ni bele de ni kara ka banka loni nyine ka dina kara nyine ka iksame ke loni no ka dina famu yake ni be kuwale di dina te tala karanko si dina te tala loni ko ate tala famu yako ka iksame ke loni no ka dina famu yaka nyo iksame wala foka mo sara wulo ni bele de ni do benedi ala ka do bemema wa aidu lahum astatatu min quwwa ay ba se kuwa femfena ko ya bele de no benye ni ne ba ke la sal kafiri lu be filan musriku lu be filan ko jama kulu beda ay tema ay may lo mena ala kaylo we fenen be siyan ni munan foyi ka ye munan foyi le silamai tema munan foyi ye silamai kono ni we ka ye silamai sebe koyi makujuya munan foyi be ri maku ha Allah taala kan lone akan lon foko wan lon kujuya abra ira kan na ka fo munan foyi mi ye silamai tema silama la tonko le duma winye kateme ila ta nye feka hali kata se misiru lo nunuma ebina munan foyi se ke sanke meke misiri maban akana banede to ka inte kwanya kan minan foyi hakili mena wole wole silamba ibiri fanka ke koko di ka kuwata ka ki ko ka ban kafiri bebe siyenye minan foyi fene bebe siya kuma ikona ida beto ai te foyi bogbedo ko to menai ka ba yela aibra koko mina woteke aibra ben koko ma idi fonyonko aibra lahidi siro lahidi betinye ayida gufu yo fayanne wati be minan foyi bebe do a bebe do yorosoro ala bada na li wole bela denna mu'minilu ala nye silenye lalu kwanyando beni kenye kuwale beni bela denne silama ka kan ka kuwa menobe elele jahadi kalade silama lu nyanta la lewa
Amerique ni risi ya biona wuluma lan kun ka kisela gianga anyanto lalewa anu ka men lawro ka diriki ba fon fango mo yo seleke min ala fambe ko ali mami na to ko bo nyesielo jahadi kelali na nya wodiwa ile dani jahadi le kama kunya muru le taka muru fata ka binyata ka bolonta kata jahadi da kuno ele ka fali fon ko ki do itama ina fo horo muso ya ta mala nyamma jahadi kela teno ay ma Allah kela ko me wa sallallahu alaihi wasallam Allah kela tere sedo na baleli bo dunia ni kodo kata wiru ka kan ka kefe mena wele dunia kele nya nunu kele nya sunsu na ka bo dunia ro silama yakara Allah kela tere sallallahu alaihi wasallam sedo le tere wati woro ani biya fili ani muru la teli ay ta kele ke nya tere wele Allah kela nyo sedo na tun de sallallahu alaihi wasallam ay mame urukana taki ke Allah kela ka sallallahu alaihi wasallam urukana to ko kela nya sallallahu alaihi wasallam kun Allah kela ka se ka lebe ko bina so sa kelina Allah kila kata kabe kabai ko kata kabe miraran akabe men ka kashiya aduna silamayaro aqul la ilaha illallah muhammadur rasulullah abana ka sajinin ta kada Allah kila masallallahu Allah kila ko kabra ya fala sajiro na aduna silamayaro ma anya lo ka falla kila sentre sedum be Allah taala la dina dole kele kenya be Allah la dina dole abana fena kafiri gede fena kafo kuna ka lebe ko be do silamayaro na be fama ako abule asari fena no ka sedo ako be fo sinya saba o maso ka limane alamo kuna dia akida kuna godi ako ko adama dente se ka lebe ko kela na lebe ko rotele la ale tura la kafiriya kan me kila kan bebe ay ma se na umaru kume se na umaru tere sedo na ka wata ma danga faka gina dobe gina do ki ke se na umaru ka gina ta ka be fanka dane te wodi nimbele de nimra ida ka fo sabai no kele kenya bekra ay kido be kele kenya bela denna anu ka men soro ke do be ka fani fomfo ko ke ita mai na fo muso ya ta mala nyama kele kele kenya le jahadi kele ka kan ka ketini ole ma ka pantalon do ko wojo isen fede kan ina to pata yobidi ni sen boni jahadi kele kenya le odiwa ele be se kabla kele nyewo ele se ka ke kaidu yewa ka fo kwaye nimbila jamanye kwaye ke kaidu ele se ka ko diwa abadan ke se ka kadi wasilamalu ka kan ka Allah ka fo kanye jahadi kele anya jahadi kenan fulula ka jahadi kan jere kuna ka jahadi ke la solon feela e bolo fem bela deni to Allah taala la dina da kuno ya lon ka fo ku israel be argineri Allah taala be na arginata ka dima o ke to lomena wodi te mo bulu saninte mo bulu man sayate mo bulu fem bela deni mi ko sen ka talama aketo ulune do mumini lo ka kan ka sewa ka ila fire nyoya wo kumbe kwa ye jahadi ke Allah taala la dina do ko le ka sa aynye naika ke koy bolo ko be na ila do arjina kono ko jiye bar la arjina men ko do ani si yoro nyumalu janatu adin ngono ko le nidi ni men kabu do go le fenaro ko tun o duma nya ko sebe de men kafara alala jahadi ye de men balidi jahadi ye ko to tali balidi jahadi ye silamaya ko junguneri fe men ko to silamaya bila gbero ka yi abla be kuna ka ke yo kulule moy kunno be magya ko do be ka dulen ko do ole be jahadi bra babola silamaya do silamaya bra to duma ako junku ina fo nyomen na to bra ya ko kudume la gbero silamaya ta ko kudu le jahadi ko nay ka jahadi ke ay ko to fendo so do ko duma nya ko sebe ay be deme fanka be kayla shiri kayne dayele li feneni kayne fene ko dayele li men suduma etente se yoro do so na men na lona ka fu ibra si dafe moila mi yewi ko fe wi do silamaya do ala makele re ta keledi ko Allah kila kentini sallallahu alaihi wasallam aka maka kila men ke ka se makala depuis kafri to ka me ko sebra ke makala ha mo shaman do na sa kila la kele masi mo yire tiri ro benale saka mo bila kana kila la sela kana foko ta manyini kali ke memba funye yeno fanyi o boni muniro Allah kila ke sallallahu alaihi wasallam ka jahadi ke asebela ka maka kele ka da sayro ikele ko fe mo bela de ni silana ay bedo na jahasila mayalo hanna makeni foti ba Allah kila kenya le tere ni sallallahu alaihi wasallam ake monu nyina ka fo kabra fo kuya limamine ka fo kuya karamo ke bale ko le kuya fani fo fo ko ki tama yumuso jahadi kila kenya tewda ay malla kila mangutu ne sallallahu alaihi wasallam kila ka simu meroke londo abe sokono londo abe jahadi ke dakuno londo abe sokono londo abe jahadi ke dakuno nimbela denno mudarisule mo alimune mo karanale sunne telebe asaba ka kamfene kai kara sokono abe kara wa kuna bai kara su kuna bai kara wa kuna bai kara nin kilima fudo
ama do matu no kele matu jahadi matu kara matu mola loni matu nimbele de ne kira kan be flasita sallallahu alaihi wasallam mo gembe kila bonno mo gembe se ka surnya lano mu'minin be kakan yeke ni la hala ne ka an kana nake ina fo musolu ta sunale ka fanin bonduma ka fo ko musolu ta sunale wori keta suna meni fani ye day belentema na tamino kan ada isingu di jona keta sunale wori woni be toli kala kela fanina ke dani jahadi ni bele yani kulu bele yani bara ile kama atebe kela hala do ko fani ye fo ko fani ni betinye fani ni be halaki abeni molema me istamala mafaliro ay tamala no yaro no ye musola moyidi wi mafalene ay la ko be suturalene kelu ye fanka mayle di barakele ile ko gbelenke ile atejo bena kelu ye keta obra ida kana ka fo sariya men na sila ka fo kela fani da gbelenke ma wala singu di jona wallahi sariya ni telene ko juya wallahi a sariya bene ko juya wala ka kanni keye woro ni yere buko ida ko le ka kanni keye men na ida ka ko muso ye fani fo go wallahi o sariya telene o sariya le ka jira ka ko muso ka kanni suturaliye ka bo moy fitina lima ka banki jira tanka ka bo wabu ni tinyali kelema e kana na ke fitina di molu kan sariya ni telene ni mo me hakili ka famu ni ka kanya ila comme ko no somno si ya rasulullah man qutila fi sabilillah فهو شهيد قال إن شهداء أمتي إذا قليل قالوا فمن يا رسول الله قال من قتل في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في سبيل الله فهو شهيد ومن مات في الطاعون فهو شهيد ومن مات في البطن فهو شهيد والغريق شهيد وقال من قتل دون ماله فهو شهيد الله تعالى تنو من سامنكو قابل جهدي كلي بنيا كي لبسيا موتو يكسر على من كابو مومي يا لن نفلو ديلا علما مي يا جد ديلا علما مي سوني علانية كي نيديا ما كي لن نفلو تكادما قابل يدوبك abray kumbe sarala saramen kabu akoko jahadi kelani mumini te kanyade ka fote kone mumini bansane Allah ta'ala bada jo jamari wobra se ka jahadi ke ele make wala ala bada namfulo ta ka di do ma ka la li mana yaka ito ti soronde ala bada namfulo ta ka di momema ati finan kan namfulo ta ka do ala silafe ni no la seli kanyada ka ila sun kanya namfulo ti biri ni namfulo ti finan ma dépasser ka ala nya ala na fo nyame akana kinyina ka fo kuma da wahiji ke ko abda bane wodi kun ko bodele nan fulo ka meno te kilin iba hiji ke ibra sari islam ya farda dole lowodi o te nan fulo hake bani kun ko mi na to islam ya lo se mi na to nan fulo ti la barale e ka kan ki lo wo lo roida ila hiji kilin to wata ko Allah ta'ala bada jahadi kele ila saya mi ye mu'mini bi ni torote momi kan jahadi kele ila saya moto ima daraja siyamana abra jampuro to isimbor sankatila inya fuyeni na madalidi sigbuti lenye ala bara fadi do ko kilela ala bara ya fa wima ala ile bara ko to kay winye na kele le mo men kenne jahiri kala bara sayila ala nan fuludi anina gide kunye ko bara jahiri kele la sayila nan fuluna ila nan fulwe anay niye si bay kan daraja siyamana me ala taala bara mu'minin be lahidi abina nyima ke benye dole kafsa katimi dokan abara jahiri kele la sayila si bay kan sarala ko sarani bomba ala ide bra sarani mato kwa kabu men dito ima kwa kabu abu hurrata ko kilanyi ni kada sallallahu alaihi wasallam ko bara bero bara jeni ka sa katimi bara beka adam madem be bara mu ke fadi kulula bara be ko bara jeni ka sa katimi bara beka ko Allah kila ko sallallahu alaihi wasallam kalimana ya arani kilama la siri le wode fem rake kila abella to woleka ko taminin ko fedo akoko jahadi fi sabilillah ma jahadi le bra Allah kan ni limana ya bodai sarate dila moma ni ma limana ya nya salike o nya sunke no jabo no hijike fenfen ke to mobulo abella to limana ya lekan ni limana ya bodai jahadi le betungula jahadi nyonte barado anyonte fadikulo la barado ko le beton ala jahadi e kala fen filamen ala bada wule fanyen ay ko mun fen o kofe akoko hiji minale hiji men sarati ibra dafa anan fulo keda halala nan fulodi bara keda kenyama bara bena sunama atanya na nyara ka kosenya o hiji le to ko hiji mabruru hiji minale sarati to la funa kada riginedi kila ko sallallahu alaihi wasallam ko shedu suye mo jenni ayro aye wi kontela jenni ay ko Allah kila mo membra fa kila ke dakuno wole be shedu suri akoko shedu su ya be soro hanna makodi akona kedo de nem manton shedu su be doya
ay ko ma jenne seedu suye aku momo ni le tila mo sada ala la dina siaro o ye seedu suye wole seedu su be korota ndo sanfetadi mo men fa to kele ke daro wole korota ni bedi mo men fene ba say ko tun ati la mo sana ala la silado ko ye seedu suye ali mo mi fa e tora kele ke roka jankuru ya kasa wole ila nyome ki labbe wole ila soki be ki fa hanni kele le mi fa ni fa da nyanya man ye kele ke dakuno ko fene seedu suye ni mo men fene sada fonyo jankuru do woti la mo seedu suye fonyo bada do moy kan jankuru bada do moy kan me ye moy sorona a mo chama min la mo chama bada sado ni ki sabari ki si imi bori ka bo ni saro do be ke seedu suye ako mo men fene no ti la mo sada kono dimin gbele no o ye seedu suye muso ila tin kono dimi men sa to do kasro mumini musole limana ya musole o ye seedu suye mo men fene ba sa giro ye seedu suye tabra mo men fene jeli saroro ye seedu suye ko mo men fene ba fa ila nanfulo makala no ye seedu suri be braki ka ila nanfulo fe ni faado boloma ye seedu suri ni bela den be seedu su ya bara yisro allah taala ko le do ko ka jahadi ke keye jahadi ke muso ye jahadi ke dini ye jahadi ke mo ba ko de jahadi ke silama ya ke ta nyeve fo jahadi le ke wole ko so silama bela den ka ka duwo ke harakatu sabab al islamiyya silama be ka kan ka duwo ko nya de misa minu be wulila ne ko ka silama ya la ta nyeve ka silama ya la mama itama bo silama ya miselle ina fo kulusi ini kulumbi si anoro atawa ko atawanya fu mola ala mama ka tuntun kalawa de misa minu be wuli sisa ka fo ko be silama ya la ta nyeve abe silama ya tuntun a wanyeve silama be ka kan ka duwo ko la mumini be ka kan ka duwo ko la Allah ta kela bela de ni tiriro dina ni mbarata momo bulo awa ni de mata alisa dina mata ni mo men ka yede bra dina ta otuma dina brata fembela de ni ya do man ne bulo dina wo dunya wo na do man ni lukata otuma brata abu malikina tali otata niye oko sa Allah kila sallallahu alaihi wasallam tumana mena naka kila la seke ka dese maka kai la mo maso alaka alawli la jirabili maka mele kabila kana nyinga na kila fe maka ka be halaki ka be fa kwa yofo kwa be ko ke kurube be maka kan ka be halaki kila ka ye sallallahu alaihi wasallam watola de mi se ibra donda na dinaro abra wo kumboy Allah kila ko sallallahu alaihi wasallam ko ka tote akana na maka kai halaki Allah bena na la Allah bena mo boyro wi bena so an ni mo bay maso wi bena so kila abra ye sallallahu alaihi wasallam dina tabake to dinledi o de mi se ndo afon fele e ba ye muso denilu sungudu nilu wi bi nyesi alala ke ko do duniya ma ki ba kumbe do ne bali do ne sinima na taima ko be ke jahadi kala di alanye silama be ka kanka duwo kewni mo muso kodobalu minu senkele mrabaji na kaburu kono uye anyama kerene ka ki bila dunya ko me demisen futini punikeni sunkudu ni simboni o abra ye ko dunya te foidi o bi ko lo dunya la ki nyabo dunya ro ki nyasa damansala ele bra ko do isengele mrabaji na kaburu kono ele nyama kerene ka munu ka tamiro bena ku ye teila fitina la ele wato kuto ke wati jonela anna sandale woni bakodo na sebe bra sa ngurun fla ke karali ro fa bla to kana tuma jeni ibra basala ibra basibna la kaburu do italo ki itado ki ibla kono atobra toma nile minyati alama watola enya sinto tuma jena mba yi tokurun ta saka da alama ibra bakinyana yi tokuro saka da alama la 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 taala bina ya faima aqulu qawli hada wastaghfirullah li wa lakum muslimin min kulli dhanbin